nupui som poruk nei in fa za som nga pakhat ania achung ko than len nan anupui mutpuin zantin voili nu panhun amang thin Zimbabwe khosa chung ko pa ber misek nian doro kum somruk paruka upa hi pamak danglam le paro pui takani ti lo rual ani lo misek nian doro chuan nupui som poruk zet ania fa za som nga pakhat nei in zantin nu panhun voili tel amang zia thin bok pamak danglam le nupui fanaw nga tak misekan tual chung chanchin bu da herel ashil danin a hun ruada anupui som poruk lai me te chu an mamo peturin mutna room apan ti asuya anupui te chu atilung oi thin ani tiang hian nadang engma thoklavin anupui nu panhun manpui chu napui bera anei ti asuya nadang engma athok man meulo ani tiang khoba hun olpo nei man lek lawa anupui te tan hun amang chung hian misek chu akhosak anuam se thunga nupui som poruk ten ammo zong chu an pe me zelani anupui ten an enkol ne so angrenga eitur tuinai tak tak an bo sei sak thina adu lo zong ei turin an chop sakin an thon kirmei zelti asoi misek ni andoro hi si peibang ti taka dan le dun azem tha angrenga anupui te point dan an zom thale a ama ti thinrim chu an tum hau lo ani misek ni andoro chuan anupui som pasarina tu nei atum le meka fa sang khat nei tlin chu athil tum lian ber ani ati ni